Bismillahir Rahmanir Rahim. Te kessú hotábattára tulibélla, hoóibélla, hon lainottí hoiyúm de, hottí hoiyúm de, yián edde añárattí de asé dilor bútottí fáisala no de fán óigiyoi goi. E duggún zodi e ARSA-re tuúmot lagoiya óile, hotábattára hottí hoitám yián edde hotár de asé lain edde foóra zagói ki goittám. Yiánti aziya dui tin dinor ARSA-r uggúa bazuga diyé dé, toi hodún gura cóñço bailor fuaina, toi ARSA-r fua buli hoór iyate lora zaiyóre de asé fuare gúca mailló. Ekkán buzíbella hotá hoiddé báiyain, añára honó hotábattára aijja din din honó hotá tulí diyó no, hodún hotá monot foille hotá hoówa za. Fuawáre de tui zaiyóre gúca maillí. Toi yiánor maze bout zone de asé, bout dhoilla hotá ókkol hoór. Iínor gura hoçé, ARSA hoóde íbar tuáñra tamám zeduggún añárar Arkánor zobinor maze añárattú uggúa fúañijja aijja bondú bandób óiyoré de asé uggúa añárar Arkánor zobinottí hodún manúic de asé baáre adde bútore hodún manúic añárattí asé de endilla guañra estimate goríba. Tóile añárattú tokoriban añára manúic faide 50 foijjonto óite 60 lak foijjonto manúic añára faa za. Edún maincór bútore eçé hodúkkun añárar wotónor beruddó gorédde manúic ARSA gorér aziya, Isalami mas gorér, omuk gorér, somuk gorér, iínor hodúkkun tuáñra guijja átaiyóre, ibár murubbi, ibáre gaid hone gorédde. ARSA-r agor ottór maze toó uggúa dikela diya uggúa hítara gaid gorédde honnúa ibár nam asé. Ehón ARSA-r uggúa zaári no, ibá cúwa hísabe uggúa gaid gorédde héndilla girós honíki tuai faiyó de asé né, ibáre murubbi ana hone gorédde, ARSA-re gorédde híbar uggúa neta toó táha foribó, ibá honíki tuai faiyó de asé né, honíkiye nái. Tóile añára zanidde hísabe ARSA-r murubbi óilde zeduggún añárar hodúkkun baáre, hodúkkun luwaiya, hodúkkun murubbi nokuwalara, eçé zeduggún añárar de asé fura 50-60 lak maincóre borbadi gorédde híbar murubbi ana gorédde manúic óilde tuáñra toó suke dekór hone gorédde híin. E ziín 10-20 zon manúic duñrera, duniyair maze bekkún búça didi, búça didi e manúic iín eti asé añárar Arkánor zobinor eén ottór maze añárattú. Endilla uggúa añára oinor sairó dhákottú oin zoledde héçe fúañr maze añára Arkánor manúic iín tíaiyé de zagar uore. Itará de asé aró oin zali dibálla bóliyoré itará kucíc gorédde montor, itaráttu wotónor báfa itará báfedde nái. Ehón tará yó honó kessú gorí nofaribó. Aziya tokoriban 20, 45, 50 bosór foijjonto duñredde, itarár beizzotir honó címa asé né? Ziín Nosurullah buli hoór, ziín de asé Nobi Husén Bodda buli hoór, ziín de asé aró héndilla héndilla Abdul Zolil Bodda buli hoór, mori giyói de Mole Hanif buli hoór, Abdul Zolil sábe de asé ekkán cúñço wakiya fúnaiya naiya, e Nosurullah kutarár hotá yá. Iín añáráttu honikka hári faribó de nái. Yián maze Sakdhalar mukóriyon maze de asé, itará kemp dila, hoggúa fuain loi, Abdul Zolil Bodda tará, yían maze, Fatabarir yían maze kemp dil. Hoggúa manúic táito. Tóile Nosurullah bodda de asé, íte de faáti no há de eggíno nái. RSO foijjonto óite, Hórkot foijjonto óite, eçé Mole Hanif foijjonto óite, íte bekkúlla fakkai fakkai, fakkai fakkai, íte no há de en honó nái. Íte óilde dhoóñr dhainor bútotti zibá Nosurullah buli hoór íte. Añára tó hotá no tulí de na. Añárattú honó moóic hári faribó de no. Tóile Nosurullah tará ki goijjé? Abdul Zolil sáb loiyóre de asé, itará héçe juain óigiyoi, juaine baade itará tó dece dece sanda tará yó gorér. Tóile uikká ikká tingula di de enen goitte goitte de asé, arek somoi de asé, itará Ballukká maze de asé, binna fozoror maze sówa 8 baze de, ói 8 baze man lage tukunor maze Bangladecór bidiyare Ballukkáre kemor maze de asé, itará binna fozoror maze peti gorédde eçé. Itará kengói zoñlor bútotti zai, itará tinnó maincé de asé kemera gorér, VDP kemera gorér. Itará híba kemera gorédde thaimor maze itará bidiyare de asé, íba sóçok foijjé de héçe kemera gorédde héçe, sóçok foijjé de héçe dikké gíriyoré dóijje itaráre. Nosurullah bodda taráre. Te itará dui tin zon accíl, dui tin zon man laiya. Te añára hóboror maze tin zon maiyé. Itaráre marar de honó hísab nái. Holla de asé añçur bútore golai di, fundot fun uidda gorí átor hata mazil de fun saiyóre. Fundot zuri te átor hata mazil de 1 bosór foijjonto boi no faitto agito de. Ek duijja gorí felail de átor hata maitte maitte. Ó kemera gorí, ibá añárar faáti, iín añárar fous, en hoi baade decór maze uggúa sanda gorí fella. Itará goijjíl de mamela híin. Híin bout maincé zane híin, goijjíl de híin. Te aijja hé maincé, aijja Nobi Husene tablet beser, Nosurullah tará baitfari gorér, Mole Hanif tará baitfari goijjé, hoto dhoilla danda ekkol goijjé, RSO ye ki goijjé, iín bekkún zana asé, montor de asé, itarar uore Allah nosurot aiccé né no aiyé, ehóno aiyér né no aiyér, bekkúne zanor. RSO buliyóre nam diyóre aijja fura bekkúla duniyai bekkúa duñra hone fadde, ibár uggúa girós asé. Iínor girós asé. Girós hone der? Aijja ARSAr jamaat ibár girós, duniyai bekkúne di kélaf diya girós uggúa asé. Héndilla RSO ttí honó uggúa maincé RSO añárar girós ibá yián hoi dedde asé né? Toi báiyain ókkol, hotá sári cúri hotá hoitó saidde, añárar Arkánor zobinolla buli, añárar Arkánor zobin de asé, etodine añárattí añárar mosola hól ói zaitoi. E tingula diyóre zodi añárattí iín tingula diya ham iín zodi no óito, añárar Arkánor zobin de asé, hól ói zaitoi, etodine añárar zobinot añára zai faittám. Aziya yiántu bout uggúa moloi sáb fánla báiye báiye kessú hotábattára yó hoiyé de fúinni. Foñtot failó Bangladeci CNC dhoili dile de asé, uggúa bilai dhoille de, dur kirmotor dó nái, añára Ruáingar uore báiyain ókkol. Añára Ruáinga maincór uore ekkán trak gañriye zodi uggúa manúic bola zuri ende aiyóre dhoili di zaile goi, uggúa kuñir dhoili diyé de kuñiror girós foijjonto asé. E terakkar dharaibar, tui añár kuñir kiyá dhoili diyós en hoi uggúa kuñiror girós uddúa asé. Añárar Ruáingar girós honnúa asé? Saáb báiyain ókkol, tuáñra de zeduggún añárar eçé netagiri goródde, netagiri duñródde manúic ókkol asó. Aijja rifuzir maze fañs zoinna guruf bañdor, 10 zoinna de asé, dhai bañdor, 100 zoinna dhai bañdor. Tuáñrar neta honnúa? Hedinna zibá Dil Mahámud buli hoi ar hodún buza buza moloi ókkol loiyóre fañs zoinna guruf uggúa de asé, tuáñra bañdíla de, tuáñrar girós honnúa? Iínor sári cúri, iínor girós, iínor uggúa girós asé de íba, bekkún de asé ar gualittí dehái dedde girós iína. Tuáñrar ziín e 10 zon, 20 zon hot manúic hoóir, bekkún girós iína. Iíne gorá bade duniyai bekkún borbad di féledde, e 10-20 zon manúic iíne. Aijja eçé Dil Mahámud hoódde híte honó Mole hodúkkun de asé duñredde iín no, mole ókkol de foicá faile de asé, thawaiye bengille fán. Buijjó né? Añárar decór maze bogaiye fuçí mar dikká fán. Mole ókkole foicá deháiyo né? Te ítarare de asé bogaré fuçí mar deháiye fán. Fore zeén óibo goi Allaré zikká zuab diya fore di félaiyum en hoiyóre ítara zaf mare de manúic. Bekkún foicálla duñredde. Ziín áti Dil Mammot, Til Mammot duñrera, Ostreliyar bor gorur dóil. Iín bekkún to iínor girós uggúa asé. Iín ítarare duñra hone fadde. Iín to duniyai bekkúne zanodde hotá. Aziya Nosurulla buli hoó, omuk buli hoó, somuk buli hoó, bekkún iínor girós uggúa asé de, iín girós honnúa, ziín argualor maze tíyaiyóre hotá hoódde hodún girós deháiyore yá, girós iín. Toi báiyain ókkol, ehón hotá hoibálla de asé bicí mone hoóne gan maze hotá hoilé de asé zuban sossorai zaibo buli yíanoró dhor lage. Eéngorí endilla ottór maze añáráttu hondilla asan, hondilla asan, añárar ekkeda duniyair maze, fura duniyair maze añárar Rohingya koum hoóde iínor honókkan añárar temfó asé né, honó zagar maze añárar izzot, añárar beizzot, honókkeda zagar maze honigiyé buzóinno nái, honigiyé hoóinno nái. Háile fath gorón, háile fath gorón, rifujir maze 318 dóilla fathi asé, montor iínor honíki uggúar fathir uggúa girós nái, girós koçé, girós arguale. Argualottí tái tui taré, taré engor, uitaré engor, uitaré engor, uitaré engor, uitaré engor, en hoó kuttá di di, baade de asé morer honnúa, moredde honnúa, uódode ziínottí yiánti uóñt zaiyóre de asé duwa bazar goríbolla garí bára nái, manúic moredde híin, uitará de óre roiyé, ítarare lagai di di. Tui yián gor, uán gor, héen hoó hoi, morer hondin, ódode de asé nai táigin moredde. Yiánti fua uggúare zibá Arsár bazuga diyóre fua uggúare gúca maillé goi, duniyaiye deikkó tuáñra. Fua uggúare zodi zuite lof faile, ze honó uggúa maincé zuite lof faile, zodi Arkánor zobinor zodi gairot ola fuain óile, fua íbare ar din lof faile mari no félaibo? Fua íbare mara hone faiyé, íbar gujja honnúa, íbar murubbi hone, ítare hone gaid gorédde, íbar hone giyé tuai no for montor, ítarar murubbi argualot. Te báiyain ókkol, hotá hoitó saidde honnán, zon zon de asé, tuáñra eddúror maze zeddúkkun añára Rohingya refuji ókkol asó, refujir maze zeddúkkun manúic ókkol asó, tuáñra ehóno zar zar farattí añára gorír íba, añára goríye zaiyum, zetodin Arkánor zobin de asé, añárar mosola hól no, etodin añára gorí zaibálla erada goijjí. Zar farattí ze, zeddúkkun manúic e faijja uggúa guruf baindí di maze maze cámil ói baade de asé basiyot asé de honnúa, híbar zoriyore honnúa ziín de asé híinor beruddó gorédde manúic ókkol asé, hítara alfot niyoli zargói. Híba añára goijjí. Híin gurufor maze ítara no aibó honodin. Híba ódode uore ziín fura, fura Arkánor hélaf gorédde héndilla hoduggún manúic asé. Montor de asé hítarar guruf íbar maze asé, híin alfot niyoli zargói. Montor de asé ze zará añárar maze de asé, jamator maze cámil ór de manúic ókkol asé, hítarare añára eddúr foijjonto goríbolla erada gorír, Allaye de asé añárar zaga ziín asé, híinor maze hár hár farar hotá hoóidde. Tuáñra híin zar farattí zará zar hítara héçe cóhid ói zargói, hítarar beçi fuain asé, taráre zetarár musáda gorá foré goró, hítara de asé héçe jamator maze cámil óibolla tará Arkánor zobinot farar, hítarare hóssa, tará gair hóssa, baade de asé foket hóssa, tarár gañri bára zeddúkkun kerezere asé híin de asé tuáñra taráre do. Héndilla héndilla hár hár farattí goillé montor de asé añárar kessú Allaye de asé ibár maze zeçé Allar rahámot asé, Zeçé Allar rahámot asé, iín honó gorédde híine kessú gorí nofaribóu añáráre. Añára zominolla bóli añára, ehón añára de asé, añárár wotónor fool añára. Toi nofarir durú fori giyói, ehón gal baijjai faridde, taráre musáda gorí farir, honókkada gorá forer, hotábattára farir, foicá gorí farir, hítarare añára zubane modot gorí farir, zeddúr gorá forer dua gorí farir, híin gorí faridde, ehón durú fori giyói añára. Allaye honó din loi zaile montor ottó asé, aijjó fari de yían. Te Allaye de asé, aññí foijjonto óite loiyóre de asé, zeddúkkun añárár manúic ókkol asé, zon zon de asé, añáráttu ziín beruddó gorédde manúic asé, iínoré Allaye hédayot douk, tobó ítararé gail tail noiddo. Zeddúkkun añárár ARSAr manúic ókkol añárár wotónolla aijja ehóno ARSA jamatolla añára dua gorídde no, ziín sóiyi ekálase Arkanor zobinor maijjé añárár maa bóinoré zulum goijjé de iínor bodolar maijjé zará lamer, itarálla bekkúne de asé añára dua gorí zair. Ar añárár ziín ókkol beruddó gorédde manúic asé, iín toó tuáñra bekkún sinór. Toi taráro Allaye de asé honó din hédayot dile aibó de yían toó buzá nozar, kiyólla itarár dil de asé bicí gomró ói giyói. Toi yíanolla hoóidde ar de asé ziín ókkol eçé hodúkkun rifuzir maijjé hodúkkun añára fañzoinna guruf añára de asé Arkanor zobinor maijjé añára raza boniyúm, eçé zaile añára ettí dóilti rakódun raza banadde manúic naiya. Iya fañzoinna tañzoinna hodún guruf bañdí bañdí óre de asé, bodda bodda de asé, eçé giyar, lota loi óre de asé, eçé ki gañti diyóre, ful gañti di diyóre, hodúkkun duñre diya Ostreliyar bor goru ainné fán gorí diya, dilmar moidde, tilmar moidde hodún Ostreliyar kurbainna goru ane fán, híinoré fulor sora gola di diya ane de. Iíne eçé Arkanor zobinot zailé tará raza bonibélla hodúkkun, cáf bonibélla hodúkkun eçé guruf bañdí diya. Uin de eçé de jihad goróya de gorér eçé. Eçé hodúkkun agottí agottí hodúkkun eçé jamat bañdí diya, netagiri kuwala diya. Buijjó né? Iínoré hodúkkun gorá fadde manúic toó asé de dekór. Te Allaye de asé, ziín zikká goríbou gorók goi, ót goríyo rakó. Allaye de asé, añárár decór, añárár de asé wotónor azadi zedin fíri aiyé, hédin de asé, añáráttu zendilla ón asé, héndilla ói zaibou goi. Dua goró báiyain ókkol, añárár zobinolla bóli zon zon de asé, zedúkkun asó, edúkkun báiyain de dua goró, Allaye de asé añárár jamat ibáre honódin de asé, ibá hémmikká fori nozai de héndilla gorí añára de asé itaráre zeddúr añára muúmikká aguwai fari, itarár ek básolla bóli óre añára de asé bekkúne tuwaijja gorí, incáalla dua gorír. Kilikó lamba ói zargói, dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.